Banɛ nyɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱ŋ in kuec kɛ ɣöö Nuääri kɛ nɛy ti teti. Kä Nuääri kɔk ciëŋädiɛn mi dee cieŋ kɛ ti ti kiɛn. Kɔn danɛ kɛ kɔk, danɛ kɛ tuɔk, danɛ kɛ yiɛk, danɛ kɛ ɣööth, danɛ kɛ diaal, danɛ kɛ luc, danɛ kɛ kuɔɔr. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɔk ciëŋädan. Kɔk muni kɔn, danɛ kɛ mut, ɛ kɔn kɛ bith, ɛ kɔn kɛ ko̱o̱r, ɛ kɔn kɛ rɔɔc, danɛ kɛ kɛɛt kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn. Kɛ tɔ̱ go̱o̱r ɣöö banɛ ben kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Tin cam kɔn kɛ te kɔn kɛ kuän dak. Te kɔn kɛ kuän ɛn cɔal i̱ Kop Liay Liɛth. Danɛ kɛ walwal, walwal kɛ cak. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r ɣöö banɛ nyɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ti diaal ɛ ti cikɛ ruëëc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ka̱r kɛ bɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ Nuääri. Kuän in cam kɛn ɛ bä kuän mi teti. Go̱o̱r ɣöö banɛ nyuɔ̱th nɛy kɔ̱kiɛn, kiɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti cakɛ cɔl go̱o̱r banɛ ɣöö nyuɔ̱th ɣöö ti̱ti̱ kɛ nyin kɛ kɔn Nuäär. Kɔn kui̱n ɛ yɛl bi la lär go̱o̱r nɔmɔ ɛ duundan. Kä diɛl ɛ kɔn kɛ kɔn kɛ kɛn kɔn bi nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɔ kɔn kɛ kɔn ŋa̱ni. Nɛy ti kuec kɛ kɔn ba kɔn ŋa̱c. Lakin kɔn ci kɔn cuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca kɔn ŋa̱c ɛ nɛy diaal thil ram kui̱c kɔn. Ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cakɛ yɛ ben ji̱ ɛn walɛ. Cia rɔ gui̱i̱r i̱ cia rɔ rialikä kɛ ɣöö banɛ cieŋ ɛmɔ la cieŋ kä 8 kä pay 2. Kɛ ruɔ̱n walɛ kɛn ɛmɛ banɛ cultural festival. Banɛ jɛ lat kɛɛl ala culture dhɔaaran banɛ jɛ wä nyuɔ̱th nɛy ni kɔ̱kiɛn. Kɔn mɔ cakɛ ben ɛ ɣän ɛ ɣän cualɛ ɛn diaal Tut Dɛɛŋ. Ɛ jɛ ram min ca ka̱m lat ɛ kuäär ka Nuääri ni bo̱o̱th Kuɔl Nyaŋ. Ɛ ɣöö bi lat ɛmɛ bi ɛ lat. Ɛ täämɛ bä kuääran bä ɛ ciöl nhial kɛ ɣöö bɛ yɛ bä la riet kɛl mi tɔt. Lakin in di̱t jalɛ kɛɛliwdɛ ɛ jɛn da̱ŋ cä wä kuäär. Go̱o̱r ni ɣöö bi yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔ kä bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Amäni cäŋ in jɔk yɛn rɛy program ɛmɛ.